Аԥхынтәи акурорттә сезон аҿынӡа аамҭа маҷны иаанхеит. Аӡы, алашара, амҩақәа, амшын аԥшаҳәа ацқьара уҳәа, арҭ атуризм иашьагәыҭоу инагӡатәу зҵаарақәоуп. Зыӡбара иаҿу апроблемақәа шырацәоугьы иӡбамкәа иҟоугьы маҷым. Арҭ азҵаарақәа рӷьырак есышықәса иҵарны иқәгылақәоу зҵаарақәоуп. Ауаажәларратә палата алахәылацәа аԥхынтәи асезон аартра аламҭалаз арҭ апроблемақәа ӡбашьас ирымоу аилкааразы азҵаара ақәдыргылеит. Уи адагьы ҳтәыла иаҭаауа атуристцәа Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ахыҵра шеиҿкаахо, насгьы урҭ ҳтәыла раҭаара акарантин ԥҟарақәа иахьынӡарықәшәо азҵаара шьҭырхит. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хьышба иазгәеиҭеит, атуризм аҿиара аганахьала акыр аусурақәа шымҩаԥыргахьоу, аиқәшаҳаҭрақәа шрыбжьарҵахьоу. Иара убас иреиҳәеит апандемиа шыҟазгьы ҵыԥх аԥхынтәи сезон цәгьамкәа ишымҩаԥысыз. Иара сынтәагьы ҳтәыла иаҭаараны иҟоу атуристцәа рхыԥхьаӡара шмаҷым. Убри аан иазгәеиҭеит, урҭ ԥаса егьырҭ аҳәаанырцәтәи атәылақәа ирҭаауаз зҭаацәаратә биуџьет еиҳау атуристцәа шракәу. Убри азы урҭ рԥылашьеи рыԥсшьареи дара рҭахрақәа ирықәшәо еиҿкаазарц шахәҭоу. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иаҭахуп ашәарҭадара аԥҵара. Ашәарҭадара аныҟала аинвесторцәа радыԥхьаларагьы еиҳа имариахоит, иҳәеит аминистр. Ҭемураз Хьышба иазгәеиҭеит, иахьа Тамшь зыргылара иаҿу атуристтә комплекс амҽхак шыҭбаау. Иара убасгьы ас еиԥш иҟоу апроектқәа егьырҭ араионқәа рҿы аиҿкааразы аицәажәарақәа шцо. Ҭемураз Хьышба иажәақәа рыла, ҳреспублика мрагыларахьтәи ахәҭаҿы аҳаирбаӷәаза анаартха, атуризм ирласны аҿиара шалшо. Иахьазы Аԥсны ҳатуристцәа зҭаауа атәылақәа ԥшьба ирхыԥхьаӡалоуп. Отельерцәа рхеилак ахантәаҩы Асҭамыр Ахба иҳәеит, егьырҭ атәылақәа ирҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, ҳсасааирҭақәеи ҳсервиси аиҵахарақәа шрымоу. Аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара анырацәаха, урҭ рымаҵ зуа ауаагьы рԥышәа ацҵара азҵаара ишахәаԥштәу. Азҵаара есқьынгьы иқәҳаргылозароуп. Уи азҵаара анықәҳаргыло, иабазыҟаҵо урҭ ауаа, ма рԥышәа иацырҵама, уи еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа рзаԥаҳҵама? Ара Ҭемураз Владимир-иԥа иҳәоит, Европа иҟаз, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иҟаз, иахьа ауаа ҳҭаап ҳәа ргәы иҭоуп ҳәа. Ҳара ибзианы иаҳдыруеит, иара асовет амчра анҳамаз акәзаргьы, Европа иҟаз асасааирҭақәа рыҩаӡара змаз еиԥш, ҳара Аԥсны аҩныҵҟа иҳамаӡамызт. Урыстәыла аҵҟа ихаҵанакуаз иҟазҭгьы, ари Аԥсны аганаҿ иҟаӡамызт. Иҳамҳәаргьы, ҳахкәадақәо ыҟоуп, аха уажәы ҽнактәи аусала ҳаилацәажәаны, ма аминистр иацы иааиз, иахьа ҽнакла изыӡбоит, ма иара егьысгьы ҳәа, уи ҳхы ҳамжьап, аамҭагьы хәыҷык иҳацәцаз рацәоуп, аха уигьы иҳацәцаз агхақәагьы ыҟоуп ирацәаны, аха аӡәгьы иҽԥныҳәа иаҳамҭароуп. Арагьы ҳтәоуп, абыржә избоит, аиҽԥныҳәарақәа ҟаҳҵар ҳҭахуп. Абри аиҽԥныҳәарақәа хәыҷык ҳаҟәыҵны, са сгәаанагароуп исҳәо, саҭамзааит ус сахьцәажәо, аха хәыҷык ԥхьаҟа даҽа шьаҿак алҳхыр ҳәагьы. Ауаажәларратә палата алахәылацәа алацәажәеит ҳтәыла атехникатә шәарҭадара. Заа ишьақәыргыланы иҟазароуп аепидемиологиатә ҭагылазаашьа анеицәаха аамҭазы, хыԥхьаӡарала заҟаҩы ачымазаҩцәа ацхыраара ҳазрыҭо, аԥсшьаҩцәеи аҳәаанырцәтәи аусура ҳәа иаази налаҵаны. Ари атехническая безопасность уажә ачымазара хәыҷык ҳазыцәшәо. Иахьа иаҳдыруазароуп, ачымазара аганахьла, нас иҳаҩсқәаз ашықәс иналаҵаны, ҳаԥхьаҟа аԥсшьаҩцәа роума, иара егьыс аус зуа роума, ҳажәлар роума, шаҟаҩы ацхыраара роур ҟалои. Уи ацхыраара адагьы ара нас еилкаау усуп, иаанкылоуп аҭыԥқәа, нас имаҷуп иҳамоу арҿиара аганахьла, Шәачоума, иара егьысума, ҳхы иҳархәар иҟало, ҳаиқәшаҳаҭрақәа инрықәыршәаны. Уи адагьы ауаа аус зуа. Абра ииашаны ишәҳәеит, аинвесторцәа ртәы шәалацәажәозар, аинвесторцәа рыдагьы ари ДНР, ЛНР ҳәа аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳан, аҟынтә иаауаз роуп аус зуаз асасааирҭақәа рҿы, нас абри изрыцқьоугьы уаҳа иҟоу. Урҭгьы нас рыҩаӡара кәадоуп, нас избан акәзар, ҳара иахьа иҳамаӡам абри аквалификациа ҳазырҳәо, апҟаԥҵәа, уи инақәыршәаны иҟалар, уаҵәы нас ауаҩы аус шҟа игогьы, иквалификациа ма иара абра нас дахахысуа, аршаҳаҭга изҭо, уи иҟалара азыҳәангьы амиграциатә процессқәа имҩаԥысуа ирманшәалатәуп. Сынтәа Ҭырқәтәыла аепидемиологиатә ҭагылазаашьа ахьеицәахаз иахҟьаны, уахь изымцо рыхәҭак ҳтәыла иаҭаауеит ҳәа азгәарҭоит атуризм знапы алаку ауаа. Ари узыргәырӷьаша фактуп, аха урҭ рыдкылашьагьы ҳақәшәаразы атуризм аминистр мацара амч ақәхаӡом, араҟа иаҭахуп зегь ҳаидгылара, иҳәеит Низам Ҳапат. Еиҿкаатәуп, ҳҿаԥхьа иқәгылоу апроблемақәа еилкааны хылаԥшра азҭало Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи атуризми рминистррақәа, ауаажәларратә палата, аҿар уҳәа еидызкыло акомиссиа ҷыда. Мызкума, жәамш рума, мчыбжьык знык-знык еизоит абри акомиссиа, НВД, иаҳҳәап, ахьчара аганахьала атурист хьчатәуп. Иҟауҵеи, шәызҿу закәи ҳәа азҵаара ықәшәыргылоит. Иаҳҳәап, ақалақь аиҳабыра, Ҳамҩақәа зеиԥшроу жәбоит, ус акәӡами? Иааигәахоит, мызкы-ҩымз акәым, нас, маи рзы абыржәы ихыҵны иаауеит ҳәа ҳар зегьы ҳарзыԥшуп. Ахаан убас иҟамлаӡацт, аха иҟаҵатәу аусқәа цәырганы, адҵа рыдҵаны, нас, ишԥарҳәо, идрыҟаҵатәуп. Низам Хапат игәаанагарала, атурист сезон ныҳәаҵас ҳазыҟаҵазар ауп, уи азы еиҿкаалатәуп лассы-лассы аконцертқәа, иара убас азҿлымҳара аҭатәуп адәқьанқәа русура аамҭа. Уи Европа иашьцылаз абра дааины, амшын дҭалеит, аҩны дааит, дтәеит, нас агәалазар нышьҭумхрак, агьашәца дааӡом. Убри азыҳәан ҳара зегьы аҭагылазаашьа ирзыҟаҳҵароуп. Убри избан ҳара изыҟаҳамҵои амшын аҟәараҿы ахәыҷқәа есымшьы аконцертқәагьы, ҳара ҳкультурақәа дызҳарымбои? Абри ныҳәарак аԥшь, хымз, ԥшьымз, аныҳәарак аԥшь имҩаԥаагар иҟамлаӡо? Иаҳҳәап, апроспект Мира ҳмагазинақәа асааҭ 6 рзы иҳаркуеит, аҩныҟа итәоуп. Атурист анааилак, амшын дҭалеит, иԥсын, ахәылбыҽхан даадәылҵыр, нас ари Ҭырқәтәыланда атекстиль ахә мариоуп, ара ҳара Урыстәыла аналог даараӡа ахәқәа рацәоуп, нас в основном турецкий текстиль. Ара ҳа ҳҿы ахәқәа мариоуп. Еибаҳәан амагазинқәа до 12 часов, сааҭ 12 рҟынӡа иаатны иҟаҳҵар, акциақәа ҟаҳҵар, дара ҳаарыԥхар, ҳмагазинқәа иадыркуеит ашҟа акризис ауп ҳәа. Убырҭ зегьы ҳхы иархәаны, атуризм ҳхы иархәаны, економика, ақыҭа анхамганахала, абри, иаҳҳәап, аџьармыкьа, зехьынџьара, ишԥарҳәо, туризм это динамика. Зехьынџьара отрасльқәа ишьҭнахуеит, аха просто ҳара ҳаиҿкаазароуп. Абас ала ҳазыԥшуп аԥхынтәи атурист сезон. Иаҭаауа аԥсшьаҩцәа рацәаҩхоит ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Ари аус знапы алаку ргәаанагарала, аԥсшьаҩцәа рыдкылашьа ҳақәшәар, дара есышықәса иаҳҭаауа туристцәахоит. Иаарласны иаҳзыԥшуп узыргәырӷьаша даҽа хҭыск. Лаҵарамзазы Аҟәа имҩаԥысраны иҟоуп зымҽхак ҭбаау жәларбжьаратәи атурист форум. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.